Macam mana darah kurban yang terkena pada baju? Macam mana darah kurban yang terkena pada baju? Baik, darah hukumnya najis. Darah hukumnya najis. Bila kena pada pakaian, darah yang ajnabi, bila kena pada pakaian bukan dengan perbuatan kita, banyak hukumnya dimaafkan. Tapi kalau darah ajnabi, bukan darah kita, yang kena pada badan ataupun pakaian kita dengan perbuatan kita, contohnya bila mana kita sembelih lembu, maka yang sikit itu dimaafkan, yang banyak tidak dimaafkan. Melainkan orang itu memang pekerjaannya bergelumang dengan darah, ketika itu dimaafkan. Tapi bagi orang yang bukan pekerjaannya bergelumang dengan darah, dia bukan tukang daging dan sebagainya, maka pakaian tersebut bila kena darah, maka tidak sah dibawa dalam sembahyang, kena basuh dulu. Sebab darah yang banyak itu darah ajnabi yang kena pada badannya dengan perbuatannya, dengan perbuatan mukallaf. Sikit banyak mana? Sikit itu ada ukurannya, diselisihkan ukurannya oleh para alim ulama. Setengah mengatakan sedikit itu sebesar butir jagung, setengah mengatakan sedikit itu sebesar 2 ekor nyamuk yang kenyang, setengah mengatakan sedikit itu sebesar kuku kelingking, setengah mengatakan sedikit itu sebesar kuku ibu jari, setengah mengatakan sedikit itu sebesar lengkungan jari sebegini dan sebagainya. Ala kulli hal, kesimpulan daripada takdir-takdir yang diberikan itu, dia kembali kepada satu makna yang asas, iaitu kecil, sikit dan banyak darah itu merujuk kepada uruf setempat. Merujuk kepada uruf maksudnya merujuk kepada masyarakat setempat. Kalau banyak tu, kawasan tu kata sikit lah. Kalau banyak tu, contohnya besar duit kurus kita tu, duit kurus yang kecil tu, bukan duit kurus yang besar tu, duit kurus kita yang kecil tu, duit robong kita yang kecil tu. Kalau banyak tu, tempat tu kata besar darah tersebut, maka dikira besar, uruf setempat. Tapi kalau di tempat lain, kita berada di tempat lain, kita hidup di kawasan lain dan sebagainya, orang kawasan tu kata kecil, besar duit kurus, duit robong tu, maka dikira kecil. Sebahagian ulama kita, khasnya guru-guru Melayu kita, ada setengah mensyarahkan sampai besar duit 50 sen, duit 5 kubang, masih lagi dianggap kecil. Itu juga kembali kepada permasalahan uruf. Maksudnya kena tanya orang sekitar, kena tanya orang ramai, ni banyak ni sikit ke banyak? Kalau dia kata sikit ya, tanya kena sikit ya, tanya ni sikit, tak ada apa sikit, dimaafkan. Masalah ni kembali lagi mana? Masalah hanya ni dalam masalah korban, dia ada satu masalah yang lebih membimbangkan, iaitu kita tampak nyamuk dalam sembahyang. Kita sembahyang di surau kampung kita dan sebagainya, nyamuk duk main kat kaki ke apa, pak jejak, nyamuk tersebut kenyang. Hukumnya kita menajiskan diri kita sendiri. Darah tu darah ajnabi sebab dah masuk dalam nyamuk, bukan darah kita dah, jangan duk mengaku. Darah tu darah nyamuknya. Lepas itu darah ajnabi, kemudian kita lumurkan dia dengan perbuatan kita. Masa pada ketika itu banyaknya itu tidak dimaafkan, sedikit dimaafkan. Ini masalah korban. Masalah korban lebih jelas lah. Kalau orang tu kerja yang memang berlumuran dengan darah, dia memang kerja dia tukang sembelih, bukannya time raya haji saja dah, memang kerja dia tukang sembelih. Maka pada ketika itu pakaiannya yang terkena darah itu dimaafkan. Dia boleh basuh gitu-gitu ataupun dia boleh repair-repair tu boleh mayang, tak ada masalah apa, dimaafkan pada pakaian. Tapi kalau bukan orang yang bekerjanya bergelumang dengan najis, bukan orang tu, bukan dia tukang bekam, dia bukan orang yang tukang daging, penjual daging dan sebagainya, penyembelih lembu dan sebagainya, maka darah yang sedikit itu dimaafkan, darah yang banyak itu tidak dimaafkan. Dan sedikit dan banyak itu iktibarnya dirujuk dengan uruf setempat. Wallahu a'lam.